bölüm. Ah! Denizlerin dağlara sığınmış hırçın çocuğu. Hiçbir şey bu göl kadar başını döndürmedi çocukluğumuzun. Yüzmeyle yürümeyi aynı zamanda öğreten büyülü kumsallarının sodalı esintilerini emerek büyüdük biz. Ufkumuzu küçük bahçeli kerpiç evlerde ilkin deniz dediğimiz bu sınırsız mavilik doldurdu. Mağrur, berrak ve kadifemsi dalgalanışıyla anamız kadar yakın duran sessizlik. Biz öfkeli çığlıklarımızı bu gölün sodalı poyrazlarına verdik. Kıyıları hep sessiz, hep yalındırman gölümün. Kendi dalgalarının uğultusuna karışan tüm sesler yabancı ve geçicidir Van Gölü'nün. Onun her gün berrak ve sessiz yüzünü sayısız kez tarayan martı sürülerinin tiz çığlıkları belli ki binlerce nesil değiştirmişti. Bu göl güneş kadar kalıcı ve kumsal boylarınca uzanan yamalı asfaltların kulakları tırmalayan motor uğultularını yaralı göğsümüzden söküp atacak bir halk denizidir. Kışları kendi içine gömülü karlı bir yetim yuvası gibi yalnız ve anlaşılmazdır bu Van Gölü'm. Günün her saatinde değişen irili ufaklı dalgaların kumsalları örten beyaz sodalı tülleri suya dokunan ıslak kenarını yıkar durur. Derken, gecenin ileri saatlerinde aç kurt sürüleri kıyıları koklamaya iner. Köpeklerin acı acı uluması buna eşlik edince, kışın yoksulluğunda sıkışan davarlar ahırlarda huzursuzca tepinirler. Sonra soğuk bir güneş doğar, yükseldikçe ısınır. Isınan ışık hüzmeleri kumsalların geceden kalma buzlarını çatırdatarak ısrarla uyumak isteyen kumsalın karnını deşer. Bir avuç toprak ve kumsal belirmeyiversin. Serçeler üşüşür oraya. Sonra su kuşları. Kışa dayanıklı başı dik yaban ördekleri ve sığırcıklar. En son karla örtülü yüksek çalılar arasında keskin bakışlı bir tilki beliriverir Van Gölü'mde. Kuşlarla tilkinin yalancı kapışması gün devrilinceye kadar sürer. Kışları 6 aydan fazla içine kapanan bir aile gibidir Van Gölü. Umutla baharı bekler. Çünkü kış yalnızlıktır, insansızlıktır. Havadan sudan yoksunluktur. Dağlarda, ovalarda ve yataklarında donan derelerin yollarını kar kesmiştir. Kışları hiçbir yol göle çıkmaz. Limandaki feribot içlere uzanan 2 raydan başka, paslı bir gıcırtıyla tüten raylar, gölün kış yalnızlığını gideremeyecek kadar yabancıdırlar. Yazları beyaz bir gelinlik giymiş kız gibidir Van Gölü'm. Zümrüt yeşili daracık vadilerden kumsallara inen serin dağ rüzgarları ve gölün sodalı esintileri gözyaşı sızdıran kayalıklarda özgürlük ıslıkları çalar. Gölün yazları kışlarından daha umutludur Van Gölü'mde. Doruklarını güneşe öptüren dağlardan yuvarlanarak süzülen bulanık yağmur ve kar suları daracık vadilere kadar hasret çizgileri çekerek gölün sodalı dalgalarına karışır. Dalgalar 1000 yılın öfkesiyle vurur kıyıları. İçine kattığı ne varsa kendine benzeterek bir süre sonra kumsala tükürür. Göl çocuklarını ananın eli gibi okşayarak büyütür. Burada büyüyen, doğan, ölen ve olan ne varsa gölündür. Göl kadar uzun ömürlüdür. Van Gölü üzerinden giysileri alınmış bir çocuk gibidir. Masum, günahsız, yalansız ve 1000 yılın şefkatini gizleyen, üzerindeki elbise kendisini kirleten yeni doğmuş bir çocuk gibidir. Gölün çocukları dalgaların şekil verdiği kumsal taşlarıyla düş evlerini kurarlar. Düşlerini yassı göl taşlarıyla dalgalı sularda sektirirler. Ve göl
hiçbir zaman sırlarını çocuklarından saklamaz. Saklanacak kocaman sırları da yoktur kuşkusuz. Esmer tenli çocuklar günün şefkatli sularıyla buluşmadan önce elbiselerini bütünlüğüyle çıkarırlar. Dokunmadıktan bırakmazlar gölün dalgalarına. Gölü çevreleyen yüksek dalgalara çıkıp karşılıklı otururlar gölün çocukları. Ağır fistanını sürüyerek kumsallara inen kadınlar, yamaçlara kurulu toprak evlerden, biriket kulübelerden getirdikleri yünleri ve kilimleri yıkarken, çocuklar gözlerini kumsalın ayrıntılarına dikerler. Aradıkları madeni bir para, büyülü şehir ya da kasabalardan sürüklenip gelen bir şeylerdir. Birazdan gün devrilecek, gök siyah tülünü mavi gölün üzerine örtecek, gölün dibindeki tek canlı olan inci kefali başını sudan çıkaracak. Akşama doğru gülümseyerek su üstünde ölü yatan böceği kaptığı gibi, daha aydınlık olan gölün derinliklerine güneşle birlikte gidecektir. Karanlık basmadan sazlıklara çekilen siyah su yılanları geceyi kamış köklerinde geçirecektir. Gecenin aktörleri kurbağalar, kumsalı canından bezdiren koroya başlayacaklar. Hayalle gerçek arasında gidip gelirken, gölü çevreleyen sıra dağlardan taraf, koyu bulut kümeleri havalanmaya, kumsal ve göl, gri ve kızılın koyu tonlarıyla kararmaya başlayacaktır. Binlerce yıldır bu renk cümbüşü, her Allah'ın günü tekrarlanıp durur. Gölün içine bir güneş girerse, bin oluverir çıkar ertesi günü. Gün kararırken, Van Gölü'ne yıkanmaya giren güneş, mavinin tonlarıyla çıkar her gün. Gece, Van Gölü'nde daha sakin ve daha derindir. Ay ışığıyla ışık oyunları gece boyunca da devam eder. Şafakta güneşin altın saçları gölü kucaklar. Van Gölü bu yurdun ve halkın üzerinde doğan ışıktır. Onun çocukları onu asla unutmaz. Van Gölü'nü bahtiyar kılacak olan, çocukların vazgeçilmez isteğiyle çaldıkları özgürlük ıslıkları, çobanların yanık sesleriyle mırıldandıkları türküleridir. Ne yazık ki, şimdilerde gölün kıyılarında ne ışıklar, ne de türküler var. Bahtiyar mıdır bilemem, lakin binler yaşındaki bir çocuk gibi ihtiyardır sanki Van Gölüm. Ah Van Gölüm, ah! Ah Van Gölü, ah!